Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa iha Parlamentu Nasionál husu Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste atu halo investigasaun didi'ak ba membru F-FDTL ida mate iha Oekusi. Kuandu ita rona ita-nia forsa sira ne'ebé sira bá hala'o sira-nia knaar hanesan seguransa, forsa defeza ba ita-nia rain. Ita triste tebes, tanba ita lakon forsa ida. Segundu, ita haree katak akontesimentu orsida ne'e pura asidente. Ke ita la hatene kona-ba oinsá kilat ne'e bele tarutu. Ne'ebé normalmente ita haree katak kilat ida tarutu ne'e por deskuidu bele tarutu. Maibé ida parte ida mós ita tenke haree tanbasá maka akontesimentu ne'e, ne'e presiza halo investigasaun liuliu instituisaun F-FDTL atu halo investigasaun ba verasidade asidente ne'e, será ke ne'e asidente murni ka ou iha buat ruma. Ou no mós bele karik iha buat balu ke presiza ita haree husi ida-ne'e bele alerta ba instituisaun F-FDTL. Wainhira aban-bainrua halo rekrutamentu tenke haree, cek ema ninia fízika, ema ninia psikolojikamente, mentál, para depois bele garantia labele iha asidente sira hanesan ne'e.